Hello, loꞈ laˇ-oˬ le naˍ. Hello, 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 hello. Teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ chaw paˇ hk'aˬ loꞈ e ve le naˍ. Hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Hello, test, test. Teˇ hkui caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˉ meh aˉ htaꞈ program maˇ hpehꞈ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chaw caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Hello, hello, hello. Hello, hello, หนึ่ง สอง test, test. Hello, hello, hello. Awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ aˉ bvuhꞈ daꞈ le hk'aˬ hk'e le. Kaˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Chehˇ a nyi shaˍ le, aˉ meh htaˇ, aˉ meh aˉ caꞈ hk'e maˇ hpehꞈ laˇ ve. Tawˇ a paˇ ni. Kaˇ daꞈ le. Hello. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hello, chi teˇ maˬ laˬ law le. Kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e paˇ le. Kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e paˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ taˆ laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ meh haˉ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu pa haˉ cawˬ laˇ ve le, aˉ meh aˉ htaꞈ program ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ ve mehˍ. Ngaˬ 7 naˍ riˍ hkawehˇ g'awˬ taˍ mui leh, 9 naˍ riˍ kaꞈ pawˆ gaˬ-e yoˬ le chaw. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, taˆ la gaˇ kaꞈ taˆ la maˇ gaˬ laˇ ve le, aˉ meh aˉ htaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le hto laˇ mehˍ, awˬ bon te leh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Hto laˇ mehˍ le, awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ-oˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. OK, awˬ bon jaˇ. Hpuiˇ lawˬ ve kaꞈ kaˇ-oˬ laˇ. Hpuiˇ hawˬ ve hpuiˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ caꞈ ma te naˉ suhˍ hpuiˇ chi teˇ hk'e caw caw hawˬ ve le. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le, a pa caꞈ loˬ. Yaˇ miˇ tawˇ yaw kaˇ-oˬ laˇ, a pa caꞈ loˬ. A pa caꞈ loˬ San Francisco hpawˇ chehˇ ve, yaˇ miˇ tawˇ yaw ve kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ ceˇ le, te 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 feu taˆ laˇ-oˬ law. Laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ leh awˬ ha lehˬ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ leh awˬ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, สวัสดีค่ะ le, teˇ g'aˇ le le สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ htaꞈ miˇ shaˉ lehˬ, maˇ yaw puiˉ puiˉ-e ve mehˍ. Awˬ maˇ caˇ-oˬ le ceˇ le, caˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon vaꞈ saˍ puiˉ mvuhˬ ve vuiˬ-e laˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chawˇ awˬ maˇ te caˇ le, saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ chawˇ awˬ vuiˬ-e laˇ law. Yawˇ awˬ chawˇ awˬ vuiˬ-e laˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ maˇ g'a hkeuꞈ naˉ. Aˉ meh aˉ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha Le ไลฟ์สด te te ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a laˇ. Aˉ hkaˍ te tehꞈ yoˬ. A pa Caˬ lonˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ce. A pa Caˬ lonˉ kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Cheuˬ jaˇ. Oˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 143 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ aˉ chaw ngaˉ poꞈ vuiˬ a ve chaw mawˇ le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ ve awˬ viˉ ma le ร้านเปเล่ลาหู่แฟชั่น k'oˆ ve yawˇ tawˇ feuˉ la taˍ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ chi teˇ hk'oˆ le mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hawˉ hpawˇ chehˇ ve naˉ le, ร้านเปเล่ลาหู่ช็อป k'oˆ le, เปเล่ลาหู่ช็อป k'oˆ ve, yawˇ aˉ poꞈ vuiˬ k'a tawˇ hawˇ chehˇ ve yawˇ ngaˬ tawˇ feuˉ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ngaˬ vuiˬ a ve yawˇ ve saiˍ awˬ hk'aw lo ve aˉ poꞈ yoˬ le. Teˇ cuꞈ tawˇ feuˉ laˇ ve le chaw hteh duˬ kaꞈ cawˬ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ Laˇ huˍ sehˉ lehˇ ve kaꞈ aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ tawˇ feuˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ร้านเปเล่ le, ร้านเปเล่ลาหู่ k'oˆ ve naˉ, yawˇ เปเล่ meh a ve le, เปเล่ลาหู่แฟชั่น k'oˆ ve law le yawˇ ve saiˍ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ นายกรัฐมนตรี vuiˬ a ve aˉ poꞈ kaꞈ le ร้านเปเล่ลาหู่ yawˇ hui tawˇ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le. นายกรัฐมนตรี kaꞈ g'a vuiˬ awˬ ve yoˬ le yawˇ ve aˉ poꞈ. Yawˇ hui tawˇ a ve saiˍ hk'aw tawˇ a ve aˉ poꞈ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ นายกเศรษฐา kaꞈ g'a vuiˬ ve yoˬ le. ร้านเปเล่ลาหู่ k'oˆ ve le, aˉ poꞈ tawˇ feuˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui ve saiˍ โฆษณา tcuh gaˇ ve law k'o le, tawˇ feuˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a hpu maˇ peꞈ laˇ kaꞈ aˉ poꞈ vuiˬ k'a tawˇ feuˉ laˇ kaꞈ ngaˬ g'a ga paoˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. G'a ga โฆษณา laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ te moˍ kaꞈ le g'a ga โฆษณา laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. ร้านเปเล่ลาหู่ k'oˆ ve le chi yawˇ tawˇ feuˉ laˇ ve yoˬ. A hk'e le tawˇ feuˉ laˇ ve le hk'e te leh ngaˬ kaꞈ โฆษณา g'a te piˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˇ tawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ โฆษณา le te tawˆ tcuh gaˇ ve law k'o le tawˇ feuˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le ga laˇ hpehꞈ awˬ le ga daꞈ le teˇ g'aˇ teˇ pawˆ ga daꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ chehˇ ve. Ngaˬ maˇ mawˬ heˆ mehˍ Facebook paˇ teˇ hkui sheˍ Facebook paˇ awˬ cawˬ a shaˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la awˬ naˍ kaꞈ suhˍ Facebook paˇ awˬ. Tcuhˉ g'a geh chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Oˬ, aˉ mehˉ k'o maˇ g'a taˆ la ve nyi ma haꞈ jaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Nawˬ hui teˇ k'o ngaˬ maˇ nyi ma haꞈ heˉ, ngaˬ k'o nawˬ hui a nyi ma haꞈ ve teˇ haˉ lehˬ maˇ g'a tawˆ k'o zuhꞈ maˇ mehˍ k'oˆ ve. Aˬ ma naˬ teˇ yaꞈ maˇ g'a te aˉ heˆ hk'e le teˇ k'ai ve k'oˆ ve, teˇ haˉ maˇ g'a tawˆ aˉ k'o le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 663 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le ngaˬ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve law mehˍ le chaw yaˇ chaw. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tuˬ k'o shaˍ mehˍ ve ceˇ. Heˆ maˇ heˆ ve awˬ le oˇ awˬ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ nyi a nyi le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve le shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve law le chaw yaˇ chaw. Awˬ bon uiˍ jaˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ naˉ le awˬ chaw paˆ htaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn g'a ga chehˇ piˇ ve chi kaꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ chaw, a lo, yaꞈ puiˉ chaw daꞈ jaˇ ve teˇ haˉ law mehˍ. Daꞈ jaˇ ve teˇ haˉ hpehꞈ ve law le กล้อง kaꞈ chi pawˆ ciˇ hpehꞈ la heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ hkehˉ chaw cawˬ ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ awˬ meh k'oˆ g'a k'o naˉ le laꞈ shawˍ piˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hkehˉ chaw ngaˬ geh teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve a shu ehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o le, haˉ bvuhꞈ taˇ nyi le chi teˇ hkui comment awˬ hawˉ paˇ awˬ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ. K'oˆ cawˇ law k'o le, hpehˇ yaw hawˉ tuˬ ve teˇ kaw piˇ laˇ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. A shu hehˉ le ngaˬ geh awˬ hkehˉ chaw laˬ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ a shu teˇ g'aˇ hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o, awˬ meh bvuhꞈ taˇ nyi le a shu teˇ g'aˇ awˉ lawˉ bvuhꞈ taˇ la k'o teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hpehˇ yaw hawˉ tuˬ ve teˇ kaw piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ แขกพิเศษ cawˬ ve naˉ แขกรับเชิญ le. A shu teˇ g'aˇ k'oˆ cawˇ law k'o le awˬ meh htiꞈ taˆ g'a law k'o, hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve teˇ kaw piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ geh hkehˉ chaw laˬ ve a shu aˉ leh, haˉ, awˬ meh maˇ bvuhꞈ cawˇ heˆ mehˍ. Hk'a cawehˇ g'a te ve mehˍ, awˬ meh kaꞈ maˇ bvuhꞈ cawˇ k'o maˇ g'a mehˍ. Teˇ mehˆ maˇ cawˇ heˆ law mehˍ, awˬ meh hk'a cawehˇ g'a te bvuhꞈ ve awˬ meh. Le awˬ meh hk'a cawehˇ g'a te bvuhꞈ ve le, awˬ meh hk'a cawehˇ g'a te bvuhꞈ ve. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon mehˍ ceˇ g'aˇ awˬ lawn le. A peuˬ chi teˇ g'aˇ g'a awˬ lawn mehˍ le. Awˬ meh aˉ gaˬ viˉ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkanˍ yaˇ laˇ mehˍ. Capture oˬ ve mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yoˬ-ehˍ ceˇ yoˬ le. Capture oˬ ve mehˍ, teˇ hkui Messenger hk'aw htaˆ laˬ laˇ mehˍ le. Aˉ gaˬ viˉ lehˬ ceˇ haˉ. Uˉ k'oˆ paiˍ laˇ. Ngaˬ maˇ mawˬ ve. Kawˇ chaw paˇ hpehꞈ laˬ k'oˆ ma nawˬ paˇ. Hpehꞈ leh nawˬ nyi maˇ maˇ heˆ ve. A ciˉ k'ai heˆ. Eˬ le, oˇ ve g'aˇ awˬ meh aˉ gaˬ viˉ lehˬ meh ve teˇ g'aˇ le awˬ meh aˉ cawˇ le naˍ cawˇ leh a. Eˬ, oˇ toˆ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ. Toˆ kaꞈ taˇ maˇ te-o teˇ pawˆ nawˬ laˬ-oˬ leh. Ngaˬ awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve. Mehˉ k'ai maw jaˇ ve yaˇ paˍ yoˬ le. A ciˉ maˇ cawˇ law lawˇ pawˍ k'awꞈ k'ai heˆ. Mehˉ k'ai taˍ ve maw jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le yawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ aˉ yawˇ chi vuiˬ caˍ laˇ leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'awꞈ hk'aw kaꞈ k'aˉ laˇ ve, nawˬ chi vuiˬ caˍ laˇ leh. Oˉ k'oˍ paˇ maˇ k'ai chaw kaꞈ taˇ heˆ peꞈ. Oˉ k'oˍ chaw paˇ oˇ paˇ taˇ k'ai laˇ meh nawˬ kaꞈ. Eˬ le, mehˉ k'ai ve maw jaˇ ve yaˇ paˍ yoˬ le yawˇ lehˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve a ma k'oˆ le. A ma k'oˆ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon liꞈ hpu hk'aw teˇ tawn cawˬ e leh. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ mehˍ le. Aˉ gaˬ viˉ lehˬ yoˬ laˇ chi. Teˇ g'aˇ awˬ meh yoˬ laˇ. Aˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkanˍ yaˇ leh awˬ le. Na leh teˇ tawn hpawˇ chehˇ ve chaw leh, ha lehˬ jaˇ ceˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon laˬ leh le. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ ve hkehꞈ hpiˇ seꞈ chi saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yoˬ le. สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ mehˍ. Maˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ mawˬ jaˇ le. Hui g'a hui te leh, a ciˉ kaꞈ k'awꞈ bawˬ laˇ ve pa taw, hk'e k'o yaꞈ puiˉ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ha lehˬ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hui ve lehˬ hk'e taw maˇ heˆ nawˬ bawˬ ve a ciˉ maˇ ve nehˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'oˆ hk'oˆ k'ai k'awꞈ la ve mehˍ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ piˍ htaˇ te nyi. Eˬ le, hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le awˬ bon te leh, a ciˉ g'a ga chehˇ laˇ heˆ mehˍ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon. A ciˉ g'a ga chehˇ laˇ nawˬ โทรศัพท์ hk'aˬ hk'e le. โทรศัพท์ maˇ yuˬ laˇ. Nawˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ le, a ciˉ g'a ga chehˇ laˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te laˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui YouTube paˆ hk'a dehꞈ ciˉ g'a chehˇ laˇ mehˍ le. YouTube paˆ chaw kaꞈ taˆ la law ma mvuhˇ jawˇ kaꞈ. A ciˉ g'a กดติดตาม k'oˆ piˇ. G'a chehˇ กด subscribe k'oˆ le, กดติดตาม กด oˇ ve g'a te laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ YouTube paˆ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chi teˇ hkui a, cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ bawehˇ k'awꞈ te te ve, cuˇ yiˍ piˇ ve le. S S A shu le, S S A. Chi nyi co co ve a ma, hk'a shu teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ le. S A D A L A. Oˇ, bon hpeˆ. Hk'a le, shu laˇ. Mvuhˇ huˉ leuˇ maˬ hteu a. เปิดอันนี้ด้วยดิ Teˇ poˬ ve a. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ leh hk'e k'o, aˉ meh aˉ htaˇ chaw maˇ te maˇ g'a taˆ la le k'o, aˉ meh aˉ htaˇ chaw โปรแกรมไลฟ์สด chi pa haˉ cawˬ ve k'oˆ maˬ le. Pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw taˆ la gaˇ kaꞈ maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve law k'oˆ maˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui sa taˇ maˇ k'ai htaˇ, teˇ law a ciˉ ka laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve chi le, mehˆ k'o aˉ nyi k'o aˉ nyi feu laˇ, yaꞈ nyi k'o yaꞈ nyi feu laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a feu laˇ heˆ law le mawˇ. Awˬ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti yawˇ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ pawˇ ve a ciˉ yaꞈ e law ceˇ. Hk'e te leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh g'a k'awꞈ pawˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mawˇ maˇ g'a gaˬ la heˆ naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ mawˇ saˍ laˇ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi kaꞈ feu laˇ k'oˆ piˇ-a, maˇ g'a feu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi la k'o g'a feu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hkawꞈ nyi k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Bawˆ sehˉ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hawˉ tuˬ ve teˇ maˬ awˬ cawˬ le. Hawˉ tuˬ ve yaˇ do maˬ awˬ cawˬ mehˍ le. Oˇ ve law k'o cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aw naˉ. Eˬ le, oˇ ve k'o saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Heuˆ gaˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui nyi nyi k'o, 339 g'aˇ taˆ la-oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, YouTube hpawˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ taˆ laˇ ve awˬ 57 g'aˇ law le. Hk'e te leh, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ tcuhˉ nyi nyi saˍ le hk'aˬ hk'e le naˉ le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ chi le. Eˬ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi nyi ve chaw 1100 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 1100 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ taˆ la gaˬ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve loꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ law k'o สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇ miˬ chaw law k'o le မင်္ဂလာပါ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ lawn k'o สบายดี le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law k'o 你好 k'oˆ ve le, 你好. Kaˇ laˇ k'o, kaˇ laˇ k'o hi, hello kaꞈ k'oˆ ve le. Kaˇ laˇ chaw hello kaꞈ k'oˆ. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o good night k'oˆ le teˇ hkui le. Good night kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Good evening, good night kaꞈ k'oˆ ve naˉ, kaˇ laˇ chaw mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ awˬ yanˇ fuiˍ pehˍ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le teˇ pawˆ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuˬ veu laˇ leh le teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Aˉ poꞈ nawˉ e g'aw laˇ k'o suhˉ peuˬ shehˆ nyi nawˉ le. Yaꞈ puiˉ chaw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ha pa suhˉ suhˍ nyi le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hpawˇ tawˆ e chehˇ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e awˬ tcuhˉ 12 hpawˇ tawˆ e chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve fan page le, Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, teˇ haˉ le le hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ ti lo le. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o Lahu Voice Thailand k'oˆ ve YouTube hpawˇ lo teˇ geh teˇ haˉ le le le, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ te yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ไลฟ์สด te laˇ ve maˇ k'oˆ le, คลิปวิดีโอ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ keu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon hk'ai g'a te naˉ. Ngaˬ hui co le, ngaˬ hui hpaw loꞈ la law k'o, cu lu k'oꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ le. Oˇ ve a chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw te law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ hk'e nyiˉ kuiˬ a laˇ le. Oˇ ve a chi teˇ pawˆ tiˉ nyiˉ kuiˬ tuˬ loˍ ve, nyiˇ pawˆ nyiˉ kuiˬ a k'o k'awꞈ tawˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ ceh nyiˉ kuiˬ a law k'o awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui a ติดตาม tehꞈ k'oˆ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la laˇ k'o lehˬ, nawˬ hui ngaˬ hui keu a laˇ ve k'awꞈ tcuhˇ chehˇ nawˬ hui jeh tawˆ la ve le, yawˇ awˬ hkawˇ tawˆ la ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui laˇ oˇ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, mehˉ ve a kawˆ ve chi awˬ hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ g'a nyiˉ kuiˬ pa taw le. Maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ le saꞈ ca hkaˇ bon a. Hk'aˬ nyiˇ hpawˇ le. Nyiˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ te leh, YouTube hpawˇ kaꞈ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ nyi ma le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ kaꞈ a ciˉ ca te keu laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ chi awˬ hk'e subscribe tehꞈ k'oˆ ve le, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e oˇ ve co lo ehˉ nyiˇ aꞈ k'oˆ chehˇ le. Hk'e k'o aˬ miˍ htaˇ like maˇ g'a ve chi awˬ hk'e Facebook hpawˇ like maˇ g'a ve mehˍ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ YouTube hpawˇ k'o awˬ hk'e like g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi YouTube hpawˇ a ciˉ na maˇ ve pa taw, maˇ heˆ oˇ ve page le, Haiˉ Laˇ hu yaˇ hk'aw a ciˉ na maˇ ve pa taw oˇ hpawˇ maˇ g'a naˇ k'oˆ daꞈ leh, hk'e te te le maˇ g'a laˇ ve le aˬ miˍ htaˇ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ kaꞈ laˇ oˬ ve le aˬ miˍ kaꞈ. Hk'e k'o sa taˇ lo ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˆ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ pui sheˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, aˉ poꞈ lehˬ maˇ k'oˆ aˉ boˆ teˇ hpaˍ le taˇ g'awˆ gu sheˍ awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh awˬ, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ gaˬ la ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pui lonˉ k'awꞈ laˬ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 13 nyi, k'awˇ nyi law k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ e ve naˉ le, nyiˇ ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le teˇ pui loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ yaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yaˇ hk'e le te aˉ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ law k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le saˍ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ gawˬ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ. Le hk'e k'o, chi teˇ nyi haˉ awˬ hk'aw a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve hk'e le k'ai ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, gu heh taˍ k'oˆ ve naˉ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'o kaˆ ve le, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Hk'e k'o taˇ vaˇ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ chiˇ leh haw jaˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve chehˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ law. Chi teˇ hkui le shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'ai lo a naˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ law saˍ ca hkaˇ bon. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ laˬ hk'e teˇ suhˉ le le ceˇ mehˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'ai lo a naˬ hpehꞈ leh chaw suh chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve chi awˬ maˇ oˬ ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law shu aꞈ kehˉ hk'ai lo a naˬ hpehꞈ leh suh maˇ jaˇ ve. Le chaw mawˇ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve maˇ g'aˇ ve le saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ chaw naˬ laˇ k'o, yaˇ nehˬ hk'e le maˇ heˆ le, haˆ maˇ tu gaˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ law k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le heh a heꞈ ve htaꞈ pa taw hk'a cawˇ cawˇ e naˬ ve law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o tu gaˬ vaiˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ma te leh chaw mawˇ oˇ hk'e te le k'oˆ k'o puiˉ a laˬ ve mehˍ le chi awˬ hk'e, yawˇ hk'aw chehˇ leh laˬ ve a naˬ maˇ heˆ leh. Yoˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ, ca hpehꞈ puiˉ k'o chaw mawˇ awˬ g'aˇ maˇ heˆ leh k'oˆ chehˇ ve le. Chaw mawˇ a ma hpehꞈ ve le k'oˆ leh, chaw mawˇ chi awˬ ngaˬ hui taˇ vaˇ k'o awˬ hk'e aˉ k'aꞈ suh chehˇ ve le, yawˇ chaw mawˇ kanˉ maˇ te k'o chehˇ ve aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ haw jaˇ leh hk'e, yehˬ miˉ k'oˆ e te leh hk'e ngaˬ hui aˉ poꞈ teˇ maˇ deh k'o hk'e puiˉ ca cheꞈ la ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o puiˉ chi awˬ hk'e puiˉ pfuhˇ laˇ ve a naˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te cawˇ ve naˉ. Teˇ maˬ k'o hk'e puiˉ a kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te cawˇ ve, nyiˇ maˬ k'o a sheh nawˬ k'o hk'e le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ kaꞈ piˍ pa puiˉ jaˇ leh hk'e k'o hk'e naˬ ve gawˬ ve kaꞈ le, tcuh naˬ ve kaꞈ chaw maˇ jaˇ law chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le shaˍ tcuh hk'a bon, tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ chi puiˉ caˇ k'aw hpu vuiˬ laˇ ve hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve chi a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kehˉ a laˬ hk'e nyiˇ pfuhˍ hk'e maˇ taˆ la law ceˇ. A nyi hk'awꞈ teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ ve awˬ yanˇ naˉ, suhˍ tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a laˬ hk'e nyiˇ pfuhˍ ceˇ, teˇ cuꞈ k'awˇ pfuhˍ ceˇ, a laˬ hk'e nyiˇ pfuhˍ k'oˆ loˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve chaw kaꞈ le 8377 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa htaˇ law k'o le 42016 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ. Tcuh hk'awꞈ chi a laˬ hk'e nyiˇ pfuhˍ hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ. Hk'e k'o teˇ heˍ leh le chaw suh ve kaꞈ 13 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ shaˍ tcuh hk'a bon. Hk'e lo a naˬ hpehꞈ leh le 13 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 11 จังหวัด awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ chaw suh ve le. Hk'e te leh maˇ oˬ ve chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ hk'e lo a naˬ hpehꞈ leh le suh ve naˉ. Hk'e k'o hk'e lo a naˬ hpehꞈ maˇ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 14 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui awˬ to kaˆ naˬ cheꞈ naˬ oˉ k'oˍ naˬ haw naˬ chiˆ naˬ awˬ suhˉ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ chi hk'e te tawˆ la ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ naˆ tsuhˇ taˇ vuiˬ dawˬ k'oˆ chaw laˬ ve. A ma te le k'oˆ k'o shaˍ tcuh hk'a bon a ma te le ceˇ le naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ yaꞈ dawˬ maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ dawˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ hkui hk'e mawˇ ha ve teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ ma naˆ tsuhˇ hk'e k'o oˇ htaˇ k'o hk'e ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ kaꞈ vuiˬ dawˬ g'a ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ naˉ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ law k'o le aspirin pawˆ ve ibuprofen le, hk'e te leh diclofenac k'oˆ ve le chi teˇ hpaˍ. Diclofenac. Chi teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ ceˇ hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve law k'o, awˬ lawn k'o le awˬ to hk'aw suhˍ tawˆ jaˇ la ve ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ awˬ g'uˬ tehˆ lonˉ neˇ hui caˇ ve oˇ ve hk'aw suhˍ tawˆ jaˇ k'o suh la ve ceˇ. Suh la k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ chaw teˇ g'aˇ naˆ chiˇ chi hk'e te dawˬ leh awˬ hk'e suhˍ tawˆ ve maˇ jehˇ oˇ hk'e te leh suh. Oˇ ve laˬ ve le hk'e lo a naˬ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o, hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve chaw le naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ cawˇ ve law k'o, maˇ suh cawˇ kaꞈ suh la k'o naˉ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ pawˆ a ve awˬ tehˬ tehˬ k'o naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ pawꞈ deˇ deˇ k'oˆ chi le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e cawˇ ve ibuprofen k'oˆ ve chaw yaˇ kehˉ pawꞈ hehˉ jaˇ ve yoˬ le hk'e k'o, oˇ ve nyiˇ maˬ kaꞈ yaˇ kehˉ pawꞈ yoˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh g'a yehˇ ve k'oˆ ve hk'e k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o vuiˬ hawˇ a moˍ kaꞈ cawˬ mawˬ le hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ naˉ. Dawˬ hpehꞈ ve awˬ kaꞈ nyu naˍ ve k'o shaˍ tcuh hk'a bon yaꞈ hk'aˇ, dawˬ maˇ hpehꞈ ve chi hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve chi maˇ hawˍ ve ceˇ naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ naˉ. Maˇ shiˍ k'o ca vuiˬ dawˬ e k'o le, oˉ k'oˍ naˍ dawˇ k'o naˉ, haw naˍ chiˆ naˍ dawˇ k'o. Hk'e k'o, ngaˬ hui naˍ ve law k'o le daꞈ jaˇ ve awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'e k'oˆ gaˇ ve naˉ le a ma te le k'oˆ k'o, neˇ hui hk'a neˇ hui chaw le a naˬ hk'aˬ ve htaꞈ le neˇ hui hk'a neˇ hui dawˇ nyi leh vuiˬ dawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o mawˇ geh awˬ g'a k'ai ve le. Chi beuꞈ teˇ co e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ saˍ laꞈ g'uˬ ca te puiˉ a k'o yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ suhˍ ve hpehꞈ vuiˬ caˇ jaw hpehꞈ jaw leh k'oˆ leh k'oˆ k'o le hk'e k'o a shu yawˇ hk'aw yawˇ naˆ tsuhˇ ca vuiˬ dawˬ ve naˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai bawˬ ve, awˬ yanˇ mvuh jaˇ k'oˆ ve le yawˇ chi hk'e k'oˆ k'ai ve le law bawˬ ve le naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'o mawˇ kaꞈ mawˇ ve yoˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ ve law k'o le naˆ tsuhˇ yehˬ hk'a dehꞈ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi leh tehˆ dawˬ le naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ shu mawˇ hiˇ ve k'oˆ ve awˬ teˇ hkui hiˇ leh g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ leh mawˇ g'a te ve naˉ le chi htaꞈ pa taw neˇ hui hk'a neˇ hui mawˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le shaˍ tcuh hk'a bon. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve g'aˇ hteꞈ gu hehˉ chehˇ awˬ mehˍ. Hk'e k'o kaꞈ lo kaꞈ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ bawˇ chiˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ te law. Awˬ lawn k'o kaꞈ lo teˇ taw hpawˇ awˬ mehˍ le Chinatown te ve hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lo te ve, a loˬ nyi sha jaˇ mehˍ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ heˆ ceˇ chaw maˇ jaˇ heˆ ceˇ. Chaw maˇ jaˇ tuˬ ve law k'o le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o kaꞈ shaˍ tcuh hk'a bon kaꞈ lo hpawˇ maˇ k'oˆ mvuhˇ awˬ hkuˇ mui a teˇ taw suh le ถนนช้างม้อย teˇ taw hpawˇ chi a lo kaˇ laˇ Kaoˍliˇ chaw peh jaˇ hehˆ paˍ toˉ hk'aˬ ma maˇ mawˬ heˆ shaˍ tcuh hk'a bon. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ Kaoˍliˇ chaw maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui hehˆ paˍ oˇ ve te ve yawˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ caˇ yoˬ te leh teˇ hkui aˉ hk'awꞈ k'awꞈ k'oꞈ yoˬ ve. Yoˬ yoˬ hk'e k'o, chi hehˆ paˍ le hk'awꞈ caˇ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve awˬ nyi k'awꞈ loꞈ e k'oˆ ma. วันวาเลนไทน์ k'oˆ ve naˉ le haꞈ daꞈ ve awˬ nyi k'awꞈ te laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu haꞈ yuˬ a ve ceˇ shaˍ tcuh hk'a bon. Awˬ lawn k'o le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hteˇ te leh teˇ pawˆ tiˉ caꞈ poꞈ tcuhˉ leh ceˇ maˬ yaꞈ la ve สายการบิน teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpaw htehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ te tuˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ awˬ mehˍ shaꞈ ca hkaˇ bon. Le mvuhˇ awˬ สายการบิน hpawˇ k'oˆ mawˬ le mvuhˇ hpawˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui maˇ jaˇ ve เกาหลี chaw law k'oˆ shaꞈ ca hkaˇ bon. เกาหลี leh Kaˇlaˇ law a lo yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ cuˉ awˬ yanˇ le yaꞈ ca g'awˬ hk'aw e ve เกาหลี Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ nyi law mehˍ le awˬ ha g'a htawꞈ k'e k'o, awˬ ha g'a nyi k'o awˬ ha g'a htawꞈ k'e k'o le a lo, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve ชุดไทย a veuꞈ a leh, cuˇ le ประตู ceˇ maˬ naˉ, ประตู hku mui oˇ ve a maˇ k'oˆ le ประตู ท่าแพ a. Yawˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ g'uiˬ ca ngaˬ laˇ leh veuꞈ nyi hkawˇ yoˬ le. Veuꞈ leh awˬ ha htawꞈ ve a lo chaw maˇ jaˇ le ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw chaw maˇ poˬ htoˇ ca hk'e hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o, yaꞈ k'aw teˇ caˇ caˇ kaꞈ chaw maˇ mawˬ le chaw kaꞈ mehˇ ve leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ laˇ oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ lonˉ le, 11 nyi taˍ leh, 10 nyi taˍ leh 11 nyi ceˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ ve naˉ, yaꞈ k'aw kaꞈ huˉ ve law mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o shaꞈ ca hkaˇ bon. Hehˉ paˍ hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui daꞈ kehˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve law le. G'aˇ hteꞈ suhˆ baˬ maˇ daꞈ ve ceuˬ g'aˇ hpeuꞈ hteꞈ suhˆ baˬ chehˇ law hk'e k'o, 10 leh awˬ hk'e 11 nyi k'o taˇ law k'o ca geuˆ nyi le a shuˍ kaꞈ, 10 nyi leh 11 nyi hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ shaꞈ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hui ceˇ maˬ ve le caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve naˉ caꞈ poꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve teˇ pawˆ teˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ te leh ceˇ maˬ yaꞈ la ve, ceˇ maˬ k'awꞈ te leh hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw yaꞈ e ve le สายการบิน teˇ hpaˍ hteˇ ve kaꞈ k'awꞈ hpaw htehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ dawˇ law ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ponˬ loꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e suhˍ shehˉ shehˆ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ hk'e oˇ jaˇ neˬ le. Oˇ chi ma ma loꞈ la tuˬ k'oˆ law mehˍ ceˇ mehˍ teˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaꞈ ca hkaˇ bon a, suhˉ ve maˍ ve kaꞈ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ te hpoˆ a ve shu ca geuˆ la ca nyi leh awˬ ha htawꞈ la tuˬ naˉ. Chi ve awˬ cawˬ nawˉ bon haꞈ le. Suhˉ bon haꞈ hpawˇ nawˬ geuˆ geuˆ k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai laˇ leh le che le chi teˇ hkui suhˉ ve daꞈ jaˇ mehˍ le daꞈ jaˇ. Suhˉ bon haꞈ k'oˆ mehˍ le oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ law k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ca te toˇ e kuiˬ k'oˆ ma co teˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'o geuˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Kaˇ tcuhˉ k'ai kaꞈ nga jaˇ leh coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'o, suhˉ ve hko k'oˆ ve mehˍ coˇ ve le suhˉ ve hko yoˬ. Hk'e k'o shaꞈ ca hkaˇ bon teˇ haˉ k'o cuˇ suhˍ geuˆ laˇ cawˇ le nawˬ kaꞈ ngaˬ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hpaw ve chi, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hpaw ve aˬ miˍ ba te k'o nyi sha jaˇ mehˍ le. Dawˬ tulip k'oˆ ve le chi ve chaw suhˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ shaꞈ ca hkaˇ bon. Truh tulip te awˬ lawn le yawˇ hk'a dehꞈ te keu a ve law. Suhˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi gawˇ e kuiˬ mehˆ kaꞈ maˇ viˆ ve teˇ yanˇ k'oˆ ma suhˉ ve chi le. Hk'e k'o yawˇ hui iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ leh, aˬ ma k'oˆ le oˇ ve gawˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˆ pfuhˍ chehˇ a ve, che le a ciˉ maˍ laˇ le. G'a k'oˆ ve daꞈ jaˇ k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ nyi nyi le. Le, chi yoˬ le dawˬ tulip k'oˆ ve shaꞈ ca hkaˇ bon. Chi ve ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ ma naˬ k'o maˇ nawˉ hk'aw hk'oˆ kaꞈ te a. Gawˬ e kuiˬ mehˆ k'o maˇ teꞈ ve mehˍ chi. Gawˬ e kuiˬ mehˆ k'o maˇ teꞈ ve le aˬ ma te le k'o chaw, kaˆ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ te awˬ ve suhˉ ve maˍ viˆ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Chi hk'e chi tcuhˉ g'aˇ hteꞈ viˆ ve naˉ, iˉ kaˆ pfuhˍ chehˇ ve le chi. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ guiˬ paˆ toˉ k'o gawˬ e ve awˬ shaˉ g'a hpehˇ piˇ chehˇ shaꞈ ca hkaˇ bon. Iˉ kaˆ hk'aw le, ไอน้ำ g'a hpehˇ piˇ maˇ heˆ k'o suh ve naˉ le hk'e k'o dawˬ tulip k'oˆ chaw awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo coˇ le, nawˬ bon haꞈ k'oˆ ve suhˉ ve hko ca nyi ca geuˆ e suhˉ ve chaw maˇ yuˬ baˬ e ceˇ hk'e te te ve shaꞈ ca hkaˇ bon pawehˇ toˉ k'o k'o, taˇ vaˇ hk'e htaˇ laˇ oˇ hk'e ca htawꞈ e k'o kaꞈ g'a mawˬ sheˍ la. G'a mawˬ ve k'ai hpehꞈ ve le ca nyi le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ le, digital wallet k'oˆ ve hpu teˇ g'aˇ teˇ meuˍ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na nyi sheˍ mehˍ le shaꞈ ca hkaˇ bon. Awˬ lawn k'o รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve k'oˆ k'aoˍ ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ miˬ yaˇ hkawˇ kaꞈ na leh mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ kaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ geh yuˬ cehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve teˇ meuˍ baꞈ chaw, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ le dawˇ law jaˇ ve นโยบาย teˇ maˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ heˍ caˇ faˉ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon le, digital wallet k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ maˇ yehˇ heˍ htaˇ le awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a gu ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Hk'aˬ hk'e kaꞈ le รัฐบาล cuˇ caˇ leh le โครงการ chi teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ve chaw le ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ sa taˇ g'a law na heˆ ve yoˬ le, g'a law na heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ na shaˍ le nawˬ chi teˇ law maˇ k'ai htaˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn lehˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve chaw บัตรคนจน kaꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล kaꞈ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la-oˬ ve naˉ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ha pa ve teˇ ha teˇ ha piˇ ve hpu piˇ ve chaw le. Teˇ ha pa teˇ ha teˇ ha piˇ ve hk'e k'o teˇ ha pa January ha pa te leh k'awˇ ha pa hk'a gaˬ piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ ha pa teˇ ha k'o teˇ g'aˇ ve k'awˇ ha baꞈ g'a ve naˉ. Hk'e te leh chi teˇ ha pa le le htoꞈ g'a ve maˇ heˆ hpu le. Shehˆ ha pa teˇ pawˆ ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ chaw shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve chaw le บัตรประชาชน yehˇ ve chi teˇ hkui le บัตรประชาชน geh teˇ geh yehˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui hpu yuˬ g'a ve le hpu chi hk'a kaꞈ yuˬ ve le. Le k'oˆ k'o le, neˇ hui chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve teˇ hk'aˇ loꞈ la ve ceˇ. Chi ve awˬ chaw mawˇ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ บัตรคนจน g'a ve teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ g'a ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa teˇ ha teˇ ha hpu g'a ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ca ลงทะเบียน ca ยืนยันตัวตน htaˇ le, neˇ hui บัตรประชาชน chaw พร้อมเพย์ caˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o oˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la ve ceˇ nawˬ บัญชี caˇ ve พร้อมเพย์ hk'aˇ suh naˉ. Le hk'e k'o oˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la ve ceˇ maˇ awˬ ve chaw mawˇ hpu hk'aˇ suh loꞈ la ve law mehˍ. Shaˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pawˆ chaw shehˆ ha pa htaˇ chaw mawˇ ceh g'a ve, chaw mawˇ ceh g'a ve shehˆ ha maˇ g'a maˇ g'a. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ. Le chaw mawˇ le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh. Hk'e te leh chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a k'o kaꞈ chaw mawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh g'a ve. Le chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ pa caˇ ve chi kaꞈ a lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ma. Shu mawˇ heuˆ gaˇ caˇ gaˇ ve cawˬ ve law. Chaw yaˇ chaw le hteˇ ve cawˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw le shu บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le mawˇ pa caˇ tuˬ ve naˉ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mawˇ pa caˇ tuˬ ve k'oˆ lo naˉ le. Chi ve awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ shu mawˇ k'awꞈ heˍ caˇ paˍ k'awꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ na laˇ k'o shaˍ ca hkaˇ bon ngaˬ kaꞈ chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ ca pa caˇ e te mehˍ hk'e k'oˆ laˇ ceˇ. Nawˬ mawˇ chi pa caˇ awˬ lawn maˇ cawˬ law k'oˆ ceˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ pa caˇ heˆ. Hk'e k'o shaˍ teꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le mawˇ hawˉ kuiˬ shaiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ ve law ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Yawˇ hui chaw nawˬ hui ve baꞈ yuˬ leh yawˇ hui nyiˇ yuˬ aˉ leh le maˇ cawˬ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le nawˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve shehˆ ha mawˇ ca pa caˇ ve chi kaꞈ shaiˍ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve shaiˍ teˇ hpaˍ awˬ k'e ceˇ. Oˇ hk'e yawˇ leh ca nyiˇ yuˬ aˉ law k'o nawˬ hui hk'e te cheˆ g'a ve le. Hk'e te cheˆ g'a le k'o ธนาคาร g'a k'ai ve, ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo g'a ca chaꞈ nyi tcuh ve shaˍ ca hkaˇ bon. Aˬ ma te ngaˬ maˇ g'a yuˬ sheˍ ngaˬ mawˇ yuˬ caˇ oˬ k'oˆ laˇ ve maˇ cawˬ. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ laˇ ceˇ nawˬ mawˇ maˇ loꞈ la law k'oˆ laˇ ceˇ. Teˇ ha pa le le g'a caˇ chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˬ mawˇ ca pa e kuiˬ shaiˍ meh nawˬ mawˇ maˇ loꞈ la law k'oˆ ceˇ awˬ tehˬ tehˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'awˇ nyi oˬ ve le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ g'a ve law k'o a yiˇ te a k'oˆ chehˇ mehˍ a cuˇ yaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ oˇ ve hk'awꞈ kaꞈ g'a caˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a caˇ daꞈ ve hk'a lehˬ g'a k'oˆ piˇ cawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui baꞈ yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ te le awˬ lawn k'o baꞈ hk'aw teˇ yaꞈ le le caˇ ve k'o chi beuꞈ chi shaˍ ca hkaˇ bon. Baꞈ chi shu a naˍ mvuhˇ naˍ taw e piˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Le a yiˇ uiˍ jaˇ a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le บัตรประชาชนหมายเลข 13 mehˆ chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw ca caˇ ve k'oˆ ma shaˍ ca hkaˇ bon. ธนาคารบัญชี awˬ kaꞈ caˇ ve, hpu hk'aˬ nyi baꞈ cawˬ kaꞈ oˇ ve kaꞈ caˇ gaˬ ve. Hk'e k'o neˇ hui ve awˬ lawn ประวัติข้อมูล hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ caˇ ve. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co kaꞈ teˇ pawˆ le บัตรประชาชน hk'aw k'awꞈ caˉ keu a ve. Chi htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ jaˇ le บัตรประชาชน chi shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh piˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน yuˬ leh mawˇ ca pa caˇ leh maˇ loꞈ la lawˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o le, ธนาคารกรุงไทย teˇ สาขา le le awˬ hk'aw lo ca cheˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh le peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ law k'oˆ ma, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ le, teˇ ha pa teˇ ha teˇ ha piˇ ve cawˬ ve. Peuˬ laˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve kaꞈ, ce yaˇ paˍ kaꞈ cawˬ maˇ law. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ toˆ leh le 300 pa maˇ 700 pa hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ teˇ pawˆ aˬ mvuhˬ chiˇ k'awꞈ k'ai naˍ maˇ suhˍ le, chaw mawˇ hpu 100 pa 600 g'a ve, hpu ca htoꞈ e te hpu laiˉ hinˉ keu a laˇ k'o le, chiˇ k'ai la ve chi ve chaw peuˬ laˇ htaˇ nawˬ g'a cawˇ a ve maˇ g'a ve ce yaˇ ve teˇ moˍ law k'o g'a k'awꞈ keu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ kaꞈ 300 pa hpfuhˇ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon, hk'e k'o 300 k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve naˉ. 300, chaw mawˇ hpu 600 kaꞈ k'o 900 gaˬ ve chi teˇ kaꞈ hk'e k'o, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la 1000 hpaˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ hk'e loꞈ la ceˇ le, g'a paˍ teˇ k'o caˇ awˬ k'o ponˬ ve naˉ ve teˇ k'o le. Hk'e k'o chaw hpu yuˬ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le shu leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te laˇ ve law k'o, le g'a caˇ taˍ e ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw neˇ hui ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ. Hk'e te leh nawˬ hui leh chi hk'e g'a hpfuhˇ ve law k'o le teˇ pawˆ tiˉ le กรมบัญชีกลาง awˬ hk'aw lo ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le, chaw le call center le กรมบัญชีกลาง awˬ hk'aw lo ve mehˍ le saꞈ ca hkaˇ bon. Kehˉ call center mehˍ, naˍ baꞈ chi k'awꞈ piˇ mehˆ maˇ mawˬ law le ngaˬ. Naˍ baꞈ 022706400 le. 022764000 chi yoˬ le. Le chi ve a nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ hteˇ te piˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh a shu teˇ g'aˇ leh pa haˉ chi hk'e g'a hpfuhˇ ve law k'o kaꞈ le, caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ a mvuhˬ g'a ga laˇ. Chi ve awˬ meh chi hk'e กรมบัญชีกลาง tehꞈ k'oˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ hk'e caˉ daꞈ maˇ puiˉ law k'o hk'e saꞈ ma na hkaˇ bon jehˬ caˉ daꞈ nyi le chi hk'e le ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ nyi le. Peuˬ laˇ ve a nyi htaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ k'o ma, yawˇ ma 100 pa le le a pa caˇ chehˇ ceˇ saꞈ ca hkaˇ bon. Chi 100 pa ve nawˬ mawˇ maˇ loꞈ la law k'oˆ laˇ ceˇ k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'o, hk'a dehꞈ ca chehˇ a nyi leh loꞈ la awˬ k'oˆ laˇ law k'o, oˇ ve ธนาคาร k'ai a leh loꞈ la awˬ k'oˆ laˇ k'o, taˍ nuˬ jehˇ kaꞈ teˇ hk'e ca taˍ kuiˬ a piˇ le. Ca taˍ ve le awˬ lawn k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh nawˬ ponˬ piˇ ve law k'o nawˬ kaꞈ yawˇ geh awˬ g'a ga chehˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mehˆ suhˍ chi le g'a ga daꞈ ve saꞈ ca hkaˇ bon. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ suhˍ chi maˇ tcuh suhˍ hk'e le hpehꞈ piˇ ceˇ. G'a ga nyi haꞈ shaˉ k'oˆ ve naˉ le hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ huˉ yeˬ g'a tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'o paˆ e piˇ le. Le awˬ lawn k'o nawˬ leh awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ a leh awˬ hk'e te hpehˇ baˬ law k'o nawˬ kaꞈ yawˇ geh awˬ g'a ga piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve naˉ, awˬ g'aˇ g'a ga piˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ nyi leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve law k'o le hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'awˇ teꞈ taˍ leh le, g'a ga daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o teˇ pawˆ saꞈ ca hkaˇ bon le, sa taˇ teˇ law k'awꞈ yuˬ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Mehˍ le. OK, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui social media awˬ hk'oˆ lo ca nyi teˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ law k'o ngaˬ hui Facebook hpawˇ ca nyi nyi law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ hk'e jaˇ ve le. รถจำนำ k'oˆ ve, รถติดจำนำ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve, hpu taˇ tsuhˇ ve, รถติดจำนำ k'oˆ ve oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ meh k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw chi kanˉ pawˆ pawˆ hawˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Kanˉ suhˉ suhˉ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ hawˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o oˇ ve kanˉ awˬ piˍ law k'o hk'e, awˇ meunˍ nyiˇ meunˍ shehˆ meunˍ oˇ hk'e ceh hawˇ ve, pawˇ jaˇ ve kanˉ chi teˇ moˍ hk'aˬ hk'e laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e chi hk'e mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ kanˉ shu jehˬ awˬ kanˉ vuiˬ laˇ leh awˬ hk'e tawˇ pa k'o 100 pa 100 pa hpu piˇ chehˇ ve naˉ. Hpu piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ hpu piˇ yehˇ tuˬ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e oˇ shu jehˬ awˬ ca taˇ tsuhˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ kanˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh oˇ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ tsuhˇ ve naˉ, hpu ca k'awꞈ ngaˬ ve kanˉ ca k'awꞈ taˇ tsuhˇ ve oˇ hk'e cawˬ ve. Oˇ hk'e te ve pa taw leh awˬ hk'e yawˇ jehˬ nyiˇ kaꞈ cha ve, jehˬ nyiˇ kaꞈ cha leh awˬ hk'e yawˇ jehˬ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o yawˇ taˍ nuˬ jehˬ ca taˍ e kaꞈ maˇ hpehꞈ a ma te le k'oˆ k'o yawˇ oˇ shu jehˬ ca taˇ caˉ ve teˇ nyiˇ kaꞈ ca taˇ ve pa taw, hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ oˇ ve chaw teˇ moˍ taˇ caˉ taˇ paˍ laˇ nyi le tawˇ pa k'o ngaˬ oˇ ve paw leˬ teˇ hpaˍ naˉ, oˇ ve teˇ pawˆ yawˇ shu kanˉ k'awꞈ yuˬ teh leh teˇ pawˆ yawˇ a hk'e le pawˆ pawehˇ k'awꞈ hawˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o chi hk'e te ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui รถไฟฟ้า k'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ oˇ teˇ kaꞈ kanˇ caˇ k'awꞈ taˇ chehˇ law k'o maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ le. Hawˉ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ. Hk'e k'o a ma te le k'oˆ law k'o le ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui kanˇ chi teˇ hkui k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kanˇ vuiˬ a leh awˬ hk'e hpu maˇ piˇ peuˬ sheˍ law k'o ngaˬ hui chi awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e hpu chaˇ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve le, teˇ hkui teˇ yanˇ vuiˬ tcuhˉ a ve k'o naˉ, awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Teˇ ha peuˬ seˉ maˇ hpehꞈ sheˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui oˇ kanˇ ca jehˬ laˇ leh tcuhˉ chehˇ ve teˇ moˍ chi, hk'e k'o chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e oˇ hk'e le ve ca jehˬ laˇ leh ca ta lehꞈ ve k'o, teˇ kaꞈ ta lehꞈ nyiˇ kaꞈ ta lehꞈ hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e oˇ ve lehꞈ maꞈ, oˇ ve yawˇ ve kanˇ lehꞈ maꞈ oˇ ve ca hawˉ a leh hk'e, yawˇ hk'e yawˇ oˇ ve hpu teˇ ha pa teˇ pa ca keu chehˇ oˇ hk'e te naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve mehˍ chi teˇ hkui. Hk'e k'o hk'e vuiˬ haꞈ vuiˬ paˍ kaꞈ htawnˍ hk'aw geh ve ceˇ. Hk'e k'o nyi caˉ shehˆ caˉ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ maˬ yawˇ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui leh awˬ hk'e oˇ hk'e te law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o shu mawˇ ca vuiˬ laˇ ve law k'o awˬ hk'e รับซื้อของโจร hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chaw hk'awˇ ve mawˇ hk'awˇ vuiˬ ve chi awˬ hk'e, chaw hk'awˇ ve mawˇ vuiˬ ve, chaw hk'awˇ ve mawˇ vuiˬ ve chi awˬ hk'e htawnˍ hk'aw kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ g'a geh ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e hpu kaꞈ 100,000 baꞈ meuˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e shehˆ caˉ teˇ caˉ k'o ceh nyiˇ caˉ teˇ caˉ law k'o ngaˬ hui tawˇ pa oˇ kaˆ oˇ teˇ kaꞈ ca taˍ ve le. Oˇ hk'e ca taˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ hawˉ piˇ lo ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ shehˆ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw keu ve ceˇ oˇ ve teˇ maˬ kaꞈ. Hk'e k'o hpu kaꞈ hkawꞈ muiˬ hk'e meuˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui oˇ ve peh jaˇ k'oˆ ve chi Facebook hk'aw kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ hpaw k'o tawˆ la ve le, รถหลุดจำนำ k'oˆ k'o le, oˇ hk'e ve หลุดจำนำ k'oˆ ve chi awˬ hk'e oˇ shu ca ta tsuhˇ leh awˬ hk'e hpu k'awꞈ shehˍ maˇ g'a leh yawˇ yeuˬ a ve k'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e ve le. K'o ngaˬ hui le shu mawꞈ htawꞈ kaˇ le mawˇ pawˆ pawehˇ hawˇ laˇ ve chi kaꞈ ใบคู่มือรถ k'oˆ ve awˬ tehˬ tehˬ ve hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. เอกสาร htaiˍ laˇ ve ceh ngaˬ hui nyi maˇ hpehꞈ le. เอกสาร htaiˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ teˇ caꞈ. Maˇ heˆ, คู่มือรถ shu hawˇ laˇ k'o k'oˆ chehˇ ve shaˍ chi kaˇ bawˬ nawˬ hk'a dehꞈ na hawˇ laˇ k'o le, nawˬ hui shu ca hawˇ la k'o nawˬ hui vuiˬ k'o naˉ, ใบคู่มือรถ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi sheˍ le. Le ใบคู่มือรถ maˇ cawˬ leh เอกสาร htaiˍ ve ceh cawˬ ve law k'o, ใบคู่มือรถ kaꞈ maˇ shiˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ maˇ chaꞈ nyi puiˉ a pa taw, oˇ ขนส่ง g'a ca na e ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a nyi ve le, ngaˬ hui teˇ nyiˇ baꞈ ve mawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le ใบคู่มือรถ maˇ cawˬ ve law k'o, le oˇ ve chaw mawˇ oˇ ve chaw yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw คู่มือรถ maˇ cawˬ ve nyi g'a sheh g'a k'ehˬ ve k'o nyi caˇ sheh caˇ k'ehˬ ve naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ mui shawˉ teˇ hpaˍ vuiˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Awˬ leh meuˇ law k'o hpu kaꞈ sho ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hkawˇ hpiˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a k'awꞈ chehˇ hpu muiˉ laˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ daꞈ ve chaw cawˬ leh maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, laiˉ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ shaˍ chi hk'a bon chi teˇ hkui teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve hpu o laˇ ve ceˇ slip le, hpu o laˇ ve slip hpu laˇ ve naˉ hpu o laˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ slip awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. Slip awˬ peˍ kaꞈ awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ yehˬ. Hk'e k'o hpu maˇ loꞈ la la ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nga e jaˇ sha jaˇ ve law k'o, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ, laiˉ kaꞈ laiˉ te k'ai leh awˬ hk'e chi ve hpu o ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heuˆ oˇ hk'e k'awꞈ te ve aˬ ma te le oˇ chi ve aꞈ laˬ ve law yawˇ hui. Yawˇ k'oˆ leh teˇ hpaˍ chi awˬ pawˆ peˍ laˇ ve law ceˇ hpu maˇ loꞈ la la ve. Oˇ hk'e te ve law ceˇ le. Hk'e k'o a lo chaw kaꞈ daꞈ ve chaw cawˬ leh maˇ daꞈ ve chaw cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh teˇ yaꞈ shaˍ chi hk'a bon chi teˇ hkui hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ ve htaꞈ pa taw naˉ, gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, Line hpawˇ maˇ k'oˆ le Messenger hpawˇ maˇ k'oˆ le TikTok hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ ข้อความ teˇ hpaˍ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma link laˬ ve, nawˬ hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ อั่งเปา g'a ve k'oˆ ceˇ. Hpu diˬ teˇ diˬ g'a ve, laꞈ shawnˍ k'oˆ naˉ ne, laꞈ shawnˍ g'a ve. อั่งเปา k'oˆ ve le chaw อั่งเปา k'oˆ liꞈ hpu nyiˇ ve chaw hui gaˇ jaˇ k'oˆ le. Hk'aw hehˆ paˍ hk'aw caˇ ve k'oˆ laˇ k'o liꞈ hpu nyiˇ ve chi g'a mawˬ k'o ha lehˬ jaˇ ve. Aˬ ma te leh k'oˆ ve awˬ hk'aw chi hpu baꞈ keu a ve le. Hk'e k'o hehˆ paˍ law k'o อั่งเปา k'oˆ ve naˉ, le hk'e k'o oˇ ve teˇ hpaˍ link feu laˇ ve ceˇ nawˬ g'a ve law k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'o ha lehˬ ve htaꞈ pa taw g'awˬ nyiˉ keu piˇ a ve chaw, teˇ oˇ shu piˇ laˇ ve g'a taˇ k'oˆ le, cawˬ a ve kaꞈ shu k'awꞈ hk'awˇ k'ai peuˬ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Nawˬ ve chi hk'e keu a, oˇ hk'e keu a, nawˬ อั่งเปา g'a ve pa taw nawˬ ve บัญชี hk'aw oˇ keu a laˇ k'oˆ ve le yawˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ chaw hk'awˇ ceˇ k'oˆ ma le, แก๊ง call center le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ awˬ hk'aˇ caw laˬ ve teˇ hk'aˇ ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Chi hk'e htaˇ hk'a geh k'awꞈ gaˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'aꞈ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve k'o naˉ le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi k'o naˉ, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ hpanˍ laˇ ve le, mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˇ paˉ hpanˍ laˇ ve hk'a dehꞈ nyi piˇ te leh le, naˍ paw kaꞈ hk'a dehꞈ na piˇ dawˇ leh nyiˇ paˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw lo k'o chi ma ma taˇ yaw k'o teˇ maˍ ce piˇ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'a dehꞈ na hk'a dehꞈ nyi le, yaw ve law k'o chi ma taˇ yaw ce le. Yaw maˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ chaw shaˍ tcuh hk'a bon, yawˇ ve yawˇ awˬ lawn ceh suhˍ ve ce. Tawˇ yaw maˇ ve chaw le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ, na puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o cuˇ yiˍ laiˉ yaꞈ g'a ve ce. Awˬ lawn k'o na ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, yaw paˍ k'o g'a yaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ na paˍ k'o g'a na ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, yaw ve teˇ te leh maˇ na ve law k'o le, nawˬ suhˍ ve ceh suhˍ ve ce. Hk'e k'o cuˇ yiˍ awˬ suhˉ maˇ g'a naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu aˬ ma k'oˆ maˍ laˇ te kaꞈ taˇ te sheˍ ngaˬ suhˍ ve law k'oˆ k'o le. Hk'e k'o shu cuˇ yiˍ awˬ suhˉ piˇ daꞈ te kaꞈ haꞈ maˇ g'a ve, biˇ ve naˉ, yawˇ yaw paˍ teˇ k'awꞈ te hpehꞈ sheˍ leh le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ law k'awꞈ na shaˍ shaˍ tcuh hk'a bon, hpu chiˇ hpu ngaˬ daꞈ ve awˬ lawn naˉ chi k'o le. Cawˬ paˉ k'awꞈ na sheˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu ve laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo ce le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ kaˍ te ve mawˇ hawˇ caˇ ve awˬ puiˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo hpu chiˇ piˇ ve โครงการ cawˬ ve law shaˍ tcuh hk'a bon le. Chi ve awˬ hk'aw lo teˇ sehˉ chi g'a ve law mehˍ, teˇ sehˉ baꞈ le. Hk'awꞈ shehˍ ve law k'o, hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ ce. Le hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ 96 งวด hk'e shehˍ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o a shu a shu chiˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, แท็กซี่ g'aꞈ caˇ chehˇ ve, มอเตอร์ไซค์รับจ้าง maˇ k'oˆ le kaˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve, le รถตู้สาธารณะ g'aꞈ caˇ chehˇ ve, tcuh hk'aw mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve, te hk'e te leh online hpawˇ le mawˇ hawˇ ve teˇ moˍ ca chiˇ g'a ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve chaw teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'e chiˇ g'a ve ce. Hk'e k'o awˬ mehꞈ tcuhˉ nyi nyi sheˍ le shaˍ tcuh hk'a bon, awˬ mehꞈ chi awˬ le ดอกเบี้ย le teˇ ha pa ve teˇ baꞈ ce. Teˇ ha pa teˇ baꞈ k'o jaˇ ni. Teˇ ha pa ve teˇ baꞈ. Teˇ ha pa teˇ baꞈ k'o, 12 ha pa k'o 12 baꞈ k'ai ve a. Teˇ ha ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ chi. Teˇ ha ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ, teˇ sehˉ k'o nawˬ shuˍ nyi. Teˇ ha ve aꞈ ce le, teˇ ha ve aꞈ teˇ baꞈ ce, teˇ ha pa ve aꞈ. Hk'e k'o nawˬ oˇ ธนาคาร k'o yehˬ hpu chiˇ aꞈ kaꞈ shu teˇ ha pa shawˍ ve maˇ heˆ leh. ธนาคาร hk'aw oˇ yehˬ hpu chiˇ aꞈ oˇ ve hkawꞈ baꞈ law. Chi ve aꞈ teˇ ha pa teˇ ha baꞈ k'o maˇ jaˇ ni. Maˇ ve maˇ lehˬ maˇ ve naˉ hk'e kaꞈ, oˇ ve chi yawˇ, oˇ ve hpu chiˇ maˇ leh le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve chi le shaˍ tcuh hk'a bon, chiˇ hpehꞈ ve chaw chi le a shaꞈ 26 hk'oˆ ve ce, htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve naˉ. A shaꞈ maˇ jaˇ ve hk'aˬ ma ce le. 76 leuˉ k'o chiˇ maˇ g'a ce. 76 tehꞈ k'o, taˇ chiˇ jaw le. Hk'e te leh le, hpaˍ caˆ lo le a jaˇ. Hpu chi teˇ hpaˍ chiˇ leh awˬ le shaˍ tcuh hk'a bon, diˬ shehˍ maˇ hpehꞈ ce. Yaꞈ hk'aˇ awˬ mehꞈ tawˆ la tuˬ, hpu tawˆ la tuˬ, oˇ hk'e ve hpawˇ g'a yehˇ ve ce. Yawˇ a suhˍ ve nawˬ ca shehˍ kaꞈ yoˬ. Maˇ te le k'oˆ k'o nawˬ kanˉ awˬ ma te caˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ g'a hto tuˬ law shu. Nawˬ ca chehˇ leh shu teˇ pawˆ tiˉ miˉ chaw pfuhˇ leh ca chehˇ leh teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le, shu kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve cawˬ ve, g'aꞈ chaꞈ nyi ve laiˉ yaꞈ cawˬ heˆ ve le, เงื่อนไข k'oˆ ve naˉ, cawˬ ve le. Hk'e k'o เจ้าหน้าที่ shu kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi sheˍ. Hpu teˇ sehˉ chi laˇ tuˬ ve chaw loꞈ e leh teˇ pawˆ tiˉ g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, เงิน oˇ awˬ kaˍ awˬ nyu awˬ baˬ awˬ ca chehˇ ve aꞈ kehˉ hkehˇ a k'o maˍ shaˍ tcuh hk'a bon, teˇ ha pa ve shehˆ baꞈ laˇ, teˇ ha pa ngaˇ baꞈ ve aꞈ kehˉ lehˬ hkehˇ a ve yoˬ naˉ. Oˇ ve aꞈ หนี้นอกระบบ k'oˆ ve peuˬ laˇ htaˇ pa haˉ uiˍ jaˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw chaw kaꞈ dawˆ pehˍ daꞈ suh kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, hpu cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ moˍ chaw awˬ mehꞈ hpehˇ hehˇ jaˇ mehˍ shaˍ tcuh hk'a bon. Tawˇ pa k'o teˇ meunˍ chiˇ a ve ce, chi awˬ shu k'oˆ maˍ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ k'ai laˇ ve naˉ. Teˇ meunˍ chiˇ a ve chaw, shehˍ ve chaw shehˆ meunˍ awˇ meunˍ gaˬ ce hk'e kaꞈ shehˍ maˇ peu eˬ ce. Teˇ nyi ve 20 baꞈ cawˬ law k'oˆ ma. Awˬ mehꞈ maˇ jaˇ ve hk'e k'o awˬ puiˇ maˇ peuˬ ve. Hkawꞈ shawehˇ ca mui caˇ leh, hkawꞈ shawehˇ hawˇ kuiˬ paˇ awˬ shaiˍ oˇ teˇ maˬ, yawˇ hk'e aˉ pawˆ ku hu hawˇ chehˇ ve k'o, yoˬ laˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi teˇ ha ve 20 baꞈ chi law ma. Teˇ nyi ve mehˍ. Oˇ hk'e taw taw k'o, hk'e k'o teˇ nyi ve 20 baꞈ k'o nawˬ dawˇ nyi le. Awˬ mehꞈ ceh kaꞈ shehˍ maˇ peuˬ ve. Teˇ ha, teˇ ha ve 80 baꞈ g'a ve naˉ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ law k'o, shehˍ maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw, a le paw liꞈ oˇ hpu chiˇ laˇ kuiˬ hpu mehꞈ hpehˇ paˍ, hpehˇ paˍ kaꞈ k'awꞈ dawˆ pehˍ ve. Laiˉ paw sa taˇ tawˆ la awˬ mehˍ le shaˍ tcuh hk'a bon a le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te le hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'a hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve. Hpu mehꞈ hpehˇ caˇ paˍ kaꞈ shaˍ teꞈ te, ca chiˇ yehˇ paˍ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ca chiˇ htaˇ law k'o awˬ hk'e Ngaˬ hui chi awˬ hk'e shu jehˬ awˬ ca lawˬ hkawehˇ leh tsuhˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ shehˍ htaˇ gaˬ law k'o hk'e, oˉ k'oˍ g'a k'awꞈ peu ve le oˬ. Hk'e k'o chi hk'e teˇ g'uiˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o mehꞈ pawˆ pawehˇ hpu cawˬ paˍ law k'o hk'e oˇ hk'e te hpehˇ leh tsuhˇ daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve shu jehˬ ca tsuhˇ law k'o oˇ hk'e ve a yuˬ meh le awˬ leh meuˇ gaˬ k'o dawˆ pehꞈ daꞈ ve a ma te le oˇ k'o, maˇ shehˍ le maˇ shehˍ maˇ shehˍ ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o tawˇ a ciˉ maˇ k'awꞈ daꞈ ve naˉ. Nawˬ hpu ngaˬ jehˬ hpu hk'awꞈ gaˇ k'o taˍ nawˬ ca taˍ e oˇ hk'e te k'oˆ chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Pa taw le shu aꞈ hpu tsuhˇ piˇ k'o hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le. 2000 baˬ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon saˉ yaˇ g'a te ve ceˇ le hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ ve le sehˇ g'a htoˇ ve, leh maˇ te leh saˉ yaˇ hk'a dehꞈ g'a htoˇ ve le. 2000 baˬ awˬ hk'oˆ k'o naˉ le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shu aꞈ hpu tsuhˇ piˇ k'o, 2000 baˬ awˬ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o le, liꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve le. Liꞈ maˇ te ve law k'o le dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chi oˇ ve heh teˇ g'uiˬ ca taˇ chiˇ a ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le nawˬ hui oˇ shu hpu mehꞈ hpehˇ caˇ ve hehˇ jaˇ kuiˬ awˬ ca chehˇ ve aꞈ kehˉ k'o naˉ le, awˬ puiˉ te tuˬ ve maˇ cawˬ ve law k'o ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo kaꞈ le 100,000 baꞈ hk'a gaˬ tsuhˇ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˬ ma kanˉ te ve shu na tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ shehˍ g'a maˇ hk'awꞈ shehˍ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ hkui mehˍ sa taˇ teˇ law bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma, น้องพร ceˇ น้องพร a lo nawˬ kaꞈ sa taˇ chi ceˇ a lo le. Chi ve le online hpawˇ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ chi maˇ chi awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ ca cawˬ law k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ awˬ hpawˇ suh k'oˆ leh ca แจ้งความ chehˇ mawˬ ve a. Awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve law yawˇ chaw le hk'e te leh, awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˆ pehꞈ ve le. Oˇ hk'e te leh chi teˇ hkui chaw pa haˉ teˇ law k'awꞈ tawˆ la ve, yawˇ saˍ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ chaw le saꞈ caˬ hkaˇ bon paˍ ka chi viˉ ca cawˬ law ceˇ. Hk'e te leh teˇ laˬ hk'e g'a ve law ceˇ suh puiˉ law k'o, hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a chaꞈ chehˇ ve. A lo paˍ ka chi viˉ g'aꞈ ca te tuˬ maˇ heˆ le le, aˬ meuˍ teˇ hkui shu hpu ga laˇ k'o dawˆ pehˍ laˇ k'o, chaꞈ dawˇ a tawˆ le. Hk'e k'o chi ve saꞈ caˬ hkaˇ bon tawˇ pa te leh yawˇ leh awˬ hpu gaˇ leh paˍ ka chi viˉ tehꞈ te a ve tehꞈ shaꞈ leh hpu gaˇ leh dawˆ pehˍ tcuh ve law k'o g'a oˬ laˇ. Maˇ g'a mehˍ le shu g'aꞈ chaꞈ ve le. Paˍ ka chi viˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ tawˆ e maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma chi teˇ awˬ hpawˇ awˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Hk'e te heuˆ naˍ maˇ suhˍ. Hk'e te leh yawˇ chaw โลกสี่ใบ k'oˆ ve naˉ, shu โลกสองใบ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw โลกสี่ใบ ceˇ. Awˬ hpawˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ geh chehˇ law k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ ve awˬ le, yawˇ awˬ hpawˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ chaw yawˇ geh teˇ geh hk'a dehꞈ maˇ chehˇ ceˇ k'oˆ ma, a shuˍ a shuˍ kanˉ te leh. Hk'e te leh awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi meh le awˬ hpawˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ paˍ chi le. Yawˇ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hpawˇ chi teˇ g'aˇ meh, nyi ma a loˍ te laˇ puiˉ jaˇ ceˇ, nyi haꞈ shaˉ laˇ puiˉ jaˇ, yawˇ kaꞈ nyi ma nyi mehˍ k'ai laˇ leh g'a haꞈ heˍ ve k'o naˉ. Hk'e k'o yawˇ awˬ hpawˇ awˇ g'aˇ cawˬ law k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh, shu kaꞈ diˇ jaˇ le yawˇ a kaꞈ le awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ hk'aˬ maˇ g'aˇ ve ngaˬ dawˇ k'o le saꞈ caˬ hkaˇ bon le, chaw yaˇ chaw caˇ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ law k'o, tsuhˇ caˇ ngaˬ caˇ g'a-o ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma chaw tsuhˇ caˇ ngaˬ caˇ maˇ g'a law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, nyi ma heuˆ jaˇ ve naˉ. Eˬ le hk'e te leh, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ, awˉ lawˉ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ heˍ ve law. Hk'e te awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ a lo hk'a cuˇ nyi ma luˬ ve le dawˆ pehˍ lo yaꞈ k'aw ceuˬ g'awˇ baˬ law ceˇ. Teˇ hkui tuˉ yuˬ g'a-oˬ naˉ, oˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ dawˆ pehˍ tcuh ve maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ, chi ma kaꞈ le, yawˇ hpawˇ yawˇ haꞈ ve k'o naˉ. Ngaˬ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ hk'e, teˇ taw nyi nyi leh chi hk'e ve awˬ lawn leh ngaˬ maˇ g'aw ve maˇ nyi a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ ve law k'o le, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ ve chi lehˬ le, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ ve dawˆ pehˍ daꞈ ve le hpehꞈ tawˆ la ve maˇ jaˇ-oˬ. Le hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon, yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ dawˆ pehˍ daꞈ suh ve maˇ jaˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Le yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˉ te kuiˬ awˬ baˬ hpawˇ awˬ chawˇ paˆ shu geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ kaꞈ maˇ daꞈ ve. Aˬ ma te leh k'o yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ-oˬ, nyi ma maˇ sha ve, hk'aˬ chehˇ kaꞈ maˇ peˬ-oˬ ve le. Hk'e k'o chaw yaˇ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve aꞈ teˇ laˬ ve mehˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Dawˆ kaꞈ dawˆ pehˍ daꞈ suh ve kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ teˇ laˬ ve le. Nawˬ miˇ ma shu gaˆ laˇ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e le. Gaˆ laˇ k'o laˇ. Nyi ma maˇ sha tiˉ yoˬ. Maˇ beuꞈ leh. K'oˆ a hpehꞈ nyi hk'e beuꞈ jaˇ kaꞈ k'oˆ a hpehꞈ. Le oˇ hk'e k'ai ve naˉ le, a shu kaꞈ a shu yawˇ hpawˇ k'o yawˇ haꞈ ve le, a shu kaꞈ a shu yawˇ miˇ ma k'o yawˇ haꞈ ve le. Hk'e k'o haˉ chawˇ haˉ paˆ te laˇ ve chaw nyi ma naˆ tiˍ laˇ jaˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˆ baˬ ceh tiˉ yoˬ hk'e ve. Chi htaꞈ pa taw le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, shu hpawˇ shu miˇ ma taˇ ca gaˆ e. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ le, shu hpawˇ shu miˇ ma gaˆ ve le hk'e k'o awˬ leh meuˇ chaw chawˇ chaw dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ pa taw laˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Chi ve awˬ nawˬ hui a te k'oˆ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ le, chi ma awˬ hpawˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ hpawˇ chawˇ awˬ hpawˇ dawˆ pehˍ daꞈ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve shu hkanˍ g'aˇ k'o hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ma tuˉ k'o, tcuhˉ caˬ hkanˍ maˇ g'aˇ law mehˍ le, yoˬ laˇ le. Yaˇ miˇ ma awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve chaw hk'e ma ma maˇ mawˬ jaw k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ tuˉ k'o ka jaw le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma awˬ hpawˇ shehˆ awˇ g'aˇ heuˆ ve k'oˆ ve chaw le, tcuhˉ caˬ maˇ ka jaw naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ le, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'awˇ tiꞈ puiˉ leh le, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai gaˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ k'aw juˇ yaꞈ e k'o le, awˬ yanˇ shuˆ ve ceˇ le. Iˉ mvuhˇ chaw awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve aꞈ tehˆ maˍ laˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ chaw chaw hk'aˬ ma daꞈ ve aꞈ tehˆ maˍ laˇ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ dawˇ a nyi le, yoˬ laˇ. Ngaˬ maˇ k'oˆ cawˇ k'o nawˬ k'oˆ le. K'o, chaw yaˇ chaw taˍ heuˆ daꞈ htaˇ k'o teˇ yanˇ naˉ mawˇ la k'o piˍ pa k'ai puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ yehˬ k'a le le kaꞈ le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ daꞈ ve hk'a shuˍ awˬ leh hk'a gaˬ kaꞈ oˇ hk'e te haꞈ daꞈ le. K'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ tcuhˉ caˬ maˇ yaw mawˬ nawˬ haˉ k'awꞈ yaw. Nawˬ yaw jaˇ leh ngaˬ maˇ yaw ve. Maˇ heˆ, yawˇ maˇ g'a yaw maw e ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te yaw k'ai tuˬ ve ha tehˬ maˇ k'ai heꞈ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. Nawˬ k'oˆ leh hk'a lehˬ na k'oˆ leh naˍ paw hk'a lehˬ na ve le, naˍ hk'awˇ kaꞈ hk'a lehˬ nu ceˇ. Naˍ paw kaꞈ hk'a lehˬ na ceˇ. Naˍ hk'awˇ kaꞈ nyiˇ hk'aw leh laˇ. Naˍ hk'awˇ kaꞈ nyiˇ hk'aw, mehˆ shiˍ kaꞈ nyiˇ maˬ hk'a lehˬ nyi leh hk'a lehˬ na ve. Nawˬ k'oˆ ve hk'aˇ suh g'a te ve law. Mawꞈ k'aw chi ma taˇ te k'oˆ laˇ ve hk'aˇ g'a chehˇ ve. Chi ve nawˬ ngaˬ paˍ chawˇ ve laˇ. Nawˬ yaw jaˇ k'o ngaˬ k'ai g'a chehˇ ve, ngaˬ yaw htaˇ k'o nawˬ kaꞈ k'ai g'a chehˇ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, chaw yaˇ chaw tawˇ kaꞈ maˇ yaw maw k'o k'ai ve k'o chi k'oˆ ve mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ yaw gaˇ kaꞈ yawˇ tiˉ yaw peuˬ heˍ ve le hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ eˬ ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ laˇ nawˬ na maˇ g'a le hk'e k'o nawˬ kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ha lehˬ ngaˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a mui kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi ma mui na chehˇ a pa taw le. Hk'e k'o teˇ hinˉ k'aw ha g'a taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon daꞈ jaˇ ceˇ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o leh awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. Suh ve mawˬ neˇ suh ve ehˉ kaꞈ piˇ laˇ lawˬ le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ สวัสดีค่ะพี่ๆ ceˇ. สวัสดีครับ le. Maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ lawˬ, g'a k'oˆ le, မင်္ဂလာပါ. Htaꞈ miˇ shaˉ lehˬ le. สวัสดีค่ะ ceˇ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ suhˉ ve ehˉ kaꞈ tuˉ piˇ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'a paˇ le hk'e laˇ. Hk'e laˇ. K'o โอเคค่ะ ceˇ. โอเคค่ะ ceˇ. Shaˍ caˬ hkaˇ bon aˬ ma โอเค le naˍ. Shaˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ. Maˇ mawˬ ve maw jaˇ oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Shaˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˆ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ le te chehˇ ve naˉ chi ve a le. Hk'e k'o chaw chi awˬ hpaˇ maˇ ha lehˬ k'o te maˇ g'a mehˍ le. Chehˇ yaꞈ puiˉ haˉ chehˇ sha jaˇ ceˇ yoˬ laˇ. Ha lehˬ ve yoˬ le. คืนนี้สบายดี Ha lehˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a ga ha lehˬ ve naˉ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ ve g'a ga pehˬ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ haꞈ maˇ g'aˇ le. Ngaˬ awˬ hk'e aˬ ma te le k'oˆ k'o ngaˬ tawˇ hk'awꞈ bawˬ leh maˇ haꞈ laˇ ve mehˍ le. Oˇ htaˇ k'o Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na laˇ k'oˆ ma aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi hk'e le ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ maˇ ve chi awˬ hk'e chaw daꞈ ve awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ law k'o chaw maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Pawˇ ve naˉ pawˇ daꞈ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw maˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ naꞈ oˉ a ciˉ te gaˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ ve laˇ mehˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ ve, awˬ g'aˇ, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ oˇ hk'e ve taˇ te daꞈ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'a leh hteˇ te daꞈ le hk'e k'o, teˇ moˍ le le naˉ, teˇ moˍ le le, teˇ moˍ le le kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ k'o peu eˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw naꞈ uˉ g'a te daꞈ k'o awˬ hk'e hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ kuiˬ jiˇ daꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le hk'e k'o awˬ hk'e aˬ ma cawˬ kaꞈ naꞈ uˉ hk'a leh te daꞈ le. Chaw hk'e oˇ hk'e ca taˍ keu toˇ ve chaw teꞈ chiˇ awˬ bon maˇ g'a mehˍ le. Beuꞈ hk'oˆ beuꞈ nyi ma k'o naˬ hk'oˆ nyi ma naˬ oˇ hk'e ceh tiˉ g'a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a leh haꞈ daꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ngaˬ k'o chi hk'e ceh tiˉ dawˇ chehˇ mehˍ le naˍ kaˇ pawˍ le. A shaꞈ teꞈ ve chaw hk'e a shaꞈ kaꞈ 50 hpaˇ awˬ leh, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, maˇ shiˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ naˉ oˇ hk'e ceh tiˉ dawˇ chehˇ ve mehˍ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ. Hk'e k'o Covid te leh chaw paˉ laˬ kaꞈ ve ngaˬ nyi a chi awˬ chi g'aˇ hteꞈ hk'e te laˬ chehˇ ve le hk'e k'o, รายการ chi teˇ g'uiˬ te ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve le hk'e k'o hk'e daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ sheˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ leh nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ law k'o hteˇ te k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Chaw hk'e oˇ hk'e te leh chaw hk'e oˇ hk'e liꞈ ca bvuhꞈ taˍ chi taˇ k'awꞈ te keu le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ponˬ laˇ ve k'o ponˬ k'ai leh teꞈ chiˉ k'oˆ te maˇ laˬ-oˬ. Hk'e k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o oˇ hk'e ve awˬ lawn ca cawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ nyi a hpiˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi a kaꞈ le daꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw hpiˇ kuiˬ yaꞈ a shu yawˇ to ceh tiˉ taˍ g'uiˬ chehˇ mehˍ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ hpiˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e aˬ ma cawˬ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ hpehꞈ le. เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ teh laˇ ve, nawˬ teˇ ca chi hk'e ceh oˇ hk'e te chi maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ law k'o chi chiˉ k'awꞈ gu k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma ve awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ leh cuˇ caˇ leh te chehˇ pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o haꞈ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Chi hk'e le teˇ ceuˬ le le maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ oˇ la leh awˬ hk'e ca guˇ la leh naꞈ uˉ ca te la le, กาแฟ dawˬ leh teˇ geh mvuhˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ le. Nyi ma maˇ sha law k'o kaꞈ chiˉ k'oˆ laˇ naˉ, chi hk'e peuˬ laˇ htaˇ chi hk'e oˇ hk'e te ve law mehˍ. Yawˇ nyi a ve mehˍ nawˬ chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ k'o peuˬ maˇ ma chaw yaˇ chi awˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ceh ca taiˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chiˇ tuˬ daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ k'o naˉ, hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ kaꞈ g'a k'awꞈ loꞈ la ve le. Hk'e k'o hk'e ponˬ laˇ htaˇ law k'o tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yaw ve kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ ca cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ teˇ ca bvuhꞈ keu chaw nyi ma maˇ sha ve htaˇ pa taw leh, chi hk'e hk'e ca te puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le chi htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e g'uˇ suhˍ k'ai law k'o hk'e lehˬ na g'a tuˬ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ hto ji a laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw hpawˇ hpawˇ k'ai kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le, naꞈ uˉ te laˇ le, naꞈ uˉ te laˇ teˇ pawˆ pawˆ htaˇ ngaˬ hui maˇ taˇ htaˇ maˇ heˆ law k'o lehˬ maˇ awˬ ve lehˬ ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ naꞈ uˉ te laˇ ve lehˬ ngaˬ hui lehˬ maˇ awˬ ve lehˬ hk'a peu-eˬ te ve yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, teˇ g'aˇ le le paw sha paˍ taˍ leh awˬ hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yaˇ cuˬ suh fuˉ kuiˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ k'o le awˬ hk'e k'o ngaˬ hui lehˬ awˬ hpiˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ la shehˆ k'oˆ hk'a le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le, k'oˆ maˍ laˇ naˉ ne le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ gu k'ai tuˬ ve tawˇ yaw maˇ cawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o k'oˆ maˍ laˇ le. Tawˇ yaw ve chi maˇ cawˇ lo mehˍ, oˇ maˇ cawˇ lo k'o k'o hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Gu g'a ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ le. Maˇ biˇ kuiˬ cawˬ ve law k'o biˇ tuˬ awˬ g'aˇ g'a ga htehꞈ laˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ taˆ gaˬ leh teˇ g'aˇ naˆ ce daꞈ ve te chehˇ law k'o lehˬ le taˆ maˇ gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ leh ngaˬ nyi a kanˉ te leh awˬ hk'e oˇ hk'e le nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ hk'e ca k'ai puiˉ law k'o kaꞈ tiˇ peuˬ k'oˆ a laˇ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ maˇ cawˇ lo mehˍ k'oˆ law k'o oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ve le. Nawˬ hui k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ cawˬ la chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui kaꞈ mawˬ maˇ g'a k'oˆ ma chaw yaˇ chi awˬ le. Hk'e k'o chaw a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'o hk'a dehꞈ mawˬ maˇ g'a ve pa taw cawˬ law k'o k'oˆ laˇ naˉ ne. Nawˬ hui nawˬ hui mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve mehˆ g'uˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui mehˆ g'uˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi hk'e oˇ hk'e gu htehꞈ cawˇ le, tawˇ hkawˇ chi hk'e gu cawˇ oˇ hk'e gu cawˇ k'oˆ k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o k'oˆ laˇ chehˇ awˬ shaˍ chi hk'a peu le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ le, te maˇ laˬ-oˬ le. Chaw yaˇ chaw ha lehˬ htaˇ k'o ha lehˬ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ uiˍ la g'a ve chaw shaꞈ teꞈ hk'aˇ bon paiˍ ve laiˉ pawˆ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la htaˇ hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o paiˍ ve naˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ gaˆ tu la ve naˉ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw hk'e nawˬ yaꞈ k'aw juˇ g'a htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ nyiˇ pawˆ le yawˇ g'a hk'aw e g'a naˍ ve le, pfuhˇ dawˇ e ve paiˍ ve mawꞈ k'aw piˍ ve le. Oˇ hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ gaˬ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ hk'aˬ ma huiˍ ve dawˇ nyi sheˍ le. Hk'e k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e hpiˉ kuiˬ yaꞈ kuiˬ naˉ neˬ le oˇ hk'e a ma kaꞈ caˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ uiˍ la heh la g'a ve chaw g'uˇ ma hpu hk'e le yoˬ ceˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ bon. G'uˇ ma hpu chaw shaꞈ hiˆ k'o shaꞈ uiˍ la ve ceˇ le. G'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Hk'e k'o g'uˇ ma hpu chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te k'o maˇ uiˍ la g'a ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'uˇ ma hpu hk'e yoˬ ceˇ. Hiˆ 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 naˇ naˇ ceh te mehˍ le, taˇ g'awˬ tawˆ g'awˬ tawˆ k'o, g'awˬ tawˆ k'o caˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, tuˇ a ceh hiˆ laˇ le, taˇ g'awˬ tawˆ laˇ le. Taˇ g'awˬ tawˆ laˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o nyi ma i laˇ k'o chi hk'e ceh ceh te chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o hk'e k'awꞈ dawˇ law dawˇ k'o le, teˇ pawˆ pawehˇ k'awꞈ g'aˇ ca nuˇ caˇ i puiˉ mehˍ le. Hk'e k'o beuꞈ a leh k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ le, chi teˇ hkui ca ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ k'awꞈ na g'a tuˬ ve a le. Hk'e k'o hk'e ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e g'a te k'ai ve a pa taw g'a te hpiˇ g'a te yaꞈ awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o ha lehˬ ve le, ngaˬ hui kaꞈ le ha lehˬ ve hk'e k'o chaw yaˇ maˇ yaꞈ jaw maˇ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve le, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve awˬ lawn k'o shaꞈ teꞈ hk'aˇ bon, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ te g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui venˇbaˆ ca taˍ cawˇ e law k'o hk'e venˇbaˆ hpehˇ la naˉ, ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ venˇbaˆ ca kuiˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve a shaꞈ chi teˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ mehˆ, chi teˇ hkui awˬ ngaˇ chi hk'awꞈ pa hk'aˬ ma g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ neˇ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o hkawꞈ ha awˇ chi g'aˇ cawˬ law yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˆ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ na miˇ lawˇ sha raˇ chi ni k'aw na viˉ ma na tehˉ le. A naˉ ma nehˉ oˬ ceˇ nawˬ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ceˇ le. Lawˇ lawˇ heh na heh kaꞈ na iˉ kaꞈ le. Maˇ liˆ David kaꞈ le, aˉ hpehꞈ Ruˇ faˉ mo beˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Hkuˇ hkuˇ haiˉ ceˇ, แมว kaꞈ แม่บอกว่าอยากได้เสื้อ ไม่ทราบว่าสั่งซื้อได้ทางไหน Chaw kaꞈ vuiˬ g'a ve yoˬ le. Aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ heˆ mehˍ. Aˉ poꞈ oˇ ve te tawˆ a ve le. Dawˇ nawˇ tuˬ ve le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ heˆ mehˍ le. อาทิตย์จะรอนา hpuiˇ kaꞈ le, Cat nyi kaꞈ le, caˬ mvuhˇ ngaꞈ pi kaꞈ le, Pi pi kaꞈ le, Hkum hkum k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le, Laˇ huˍ paˍ Polly le, Yaˇ bo le. A lo yaꞈ puiˉ a สมคิด Baby Laˇ huˍ paˍ AS นวัฒน์ นวัฒน์ le, Laˇ laˇ miˇ na tehˉ le, awˬ viˉ ma na tehˉ nawˉ hpa don kaꞈ caˬ heh kaꞈ, a lo le suhˉ ve mawˬ neˇ suhˍ ve ehˉ laꞈ sheh feu laˇ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e taˆ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ maˇ lawˬ le. Hk'e k'o caˬ hkaˇ bon yaꞈ puiˉ k'awꞈ loꞈ la kaꞈ ha lehˬ chehˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ g'a mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o lehˬ, laꞈ naw peuˬ kaꞈ teˇ ha leh awˇ chi ngaˇ gaˬ lawˬ le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ hk'e k'o teˇ hkui kaꞈ le hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'e k'o Facebook hpawˇ teˇ hinˉ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ piˇ ceˇ le. Zuhꞈ mehˍ piˇ ceˇ. สวัสดีครับ ถึงปีใหม่บ้าน Hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le geh awˬ ha lehˬ ha k'a le nawˬ geh teˇ geh hk'awꞈ caˇ ve yoˬ. Ha lehˬ piˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a shaˍ le, hawˉ tuˬ ve k'o cawˬ le, yaˇ dawˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ bawˇ shehˉ tuˬ ve chi teˇ hkui peuˬ a heˆ le. Bawˇ shehˉ tuˬ ve chi hk'e yaꞈ nyi kaꞈ maˇ g'a shuˍ laˇ heˆ k'oˆ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ pawˇ ve maˇ cawˇ law, maˇ g'a feu laˇ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ shawˉ awˬ k'o feu laˇ feu laˇ k'oˆ leh, chi teˇ hkui kaꞈ maˇ g'a feu laˇ sheˍ law k'o hk'e lawˬ hkawˉ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o mawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le hpehˇ yawˇ shaˍ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e hawˉ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve le. Bawˆ tuˬ maˇ g'a sheˍ pa taw teˇ hpaˍ law k'o nyiˇ yaꞈ nyiˇ shaˍ ve pa taw maˇ g'a feu laˇ sheˍ ve le. Hk'e k'o oˇ ve aˉ poꞈ shaˍ leh hawˉ tuˬ ve ceh shaˍ ve teˇ moˍ law k'o yaꞈ nyi kaꞈ feu k'ai-o ve yoˬ le. Yaꞈ nyi feu k'ai k'o shawˉ pawˍ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le, shawˉ pawˍ k'o le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ shaˍ chi hk'a bawˬ. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.